Pamiarsa, pemilu warsané mangkin sampun nampakin galahnyané. Parikrama sané kamargiang nyabran 5 warsa apisan inucap, saking KPU Karangasem madué anceng wénten 83% tingkat partisipasi pemilih ring wewidangan inucap. Divisi Sosialisasi Pendidikan Pemilih, Partisipasi Masyarakat dan SDM, I Kadek Sukara ngwedarang, ring pamargi pemilu warsa 2024, paiketan dané madué anceng sida manggih partisipasi kantos 83% saking kawéntenan pemilih sané ngranjing ring DPT antuk 300.000 pemilih. Paiketan dané ngaptiang sida manggih anceng inucap. Punika mawinan paiketan dané sampun rajeg nglaksanayang sosialisasi antuk makudang-kudang baga krama sané kaulengang majeng pemilih pemula ring sekolah-sekolah, sosialisasi ka parpol, medsos, Facebook, Instagram, taler ngaryanin video film edukasi sané madaging budaya. Lianan punika, paiketan dané taler nglaksanayang sosialisasi malarapan videotron sané maprakanti sareng Dinas Kominfo, rumasuk nglintangin kawéntenan mobil keliling. Santukan pemilu sampun nampekin galahnyané, anggota PPS mangdané maprakanti sareng banjar-banjar antuk nguningayang galah pencoblosan tur nyarengang krama antuk nglaksanayang pemilihan. Eka Parananda, Bali Post nguningayang.